Lamsogo nok jotono no ani kwtal vlog o. Tei good morning jotono no, hinkhe naidi ang boro sok phaijak. Nogo phaijak miya phuru horni 9ta rok baji khana chwng nogo phaimani. Horni tuition rok pai si phaisio hinkhe ba hor kisa thugui pai hata. Ani phone nosto wngwi thangwi si ta ang omo vlog ani bwsaini phone bai se khlai tongo. Hai nijeni phone ya ba khlai thokya ma video khlai thokya ma khe khlai ma tong sio. Ani phone bo nosto wngmani o khini si din kai tongha. Swnajak ya kho ta, swnanai swnanai hwnjago, swnajak ya kho, rang rok kwrwi wngwi tongo, hwnkhe ba tabuk swnamaya. Bai ni kalbari tongo hwnwi ang saya de ba nongno, hinkhe haini bagwi phailaimani ta. Tini hinkhe bai ni chalai nunglai khana hinkhe panda ta. Tabuk si bachamani hin brush khlaiyani nai tongo ang. Hinkhe brush khlaiya khe yang siyari ta lwngka doroma khe nukjagwi tongo. Hinkhe ba bono nahoi tongha ta pura hai silong hai feel wngwi tongha. Naile siyari bangma ma haliya. Siyari kwbangma. Twi pungwi si kwchar thangwi tongo. Ama twi sarok rok langkha, pokjagwi paite langkha nako. Twi lugra. Twi pungwi kwchar tongho. Ei, kwlaiya. Ani aloe vera thwi prai tong baila. Twi masa yani. Twi rok lujayani thwi prai tong baila. Bwla mala aswk phai chobaila. Maya maswk paisio. Naithothok khe twi nungo. Hwnkhe musuk buma. Ya hwnkhe bwsa. Nono bo khamphai nai tongra di. Nini ama nunggar thung. Nungbai ha. Nungbai ha de. Ni nungjakno ni bwsano khana. He. Nini ama nungjakno nungde. Le musuma najak tena bwsa si. Mai chagrano tabo hinkhe ani mui naidi tama tama tong. Khoklo akran hinkhe tei mangso, omo hinkhe kutok tei omo hinkhe toktwi. Sani pung bisi do. Tabo hinkhe kisa berai tongwi rano. Nale mai rai tong bai laha. Mai rai tong bai. Berai tongwi rano ang o jagani nogo. Kaka song nogo. Nale yang bwswk muilok hai tongkha. Bwthai just kwbangma ko. Bosok bo kwlwi kwlwi kahma kahma wngwi tongkha. Kaka songni. Kaka songni muilok. Bwthai kwbangma si hapa nukjakliya ta oro chwngba. O le o jagani kaka kaimani. Borok group khe kailai ta. Tamo phailiya o chwla. Bike bai khe thanglainai chwng. Ani chwla naising tongmani pho phailiya. Mai rok rwkai tongbai. Chwngno takni o mai khlailiya. Yang nok ding bo khlailiya, yang bo khlailiya. Naidi sini hala sukmani. Omo de. Le chini nokni hala. Ang si tak chaloknai. Nere takhung banglangmani. Omo hai takhung kotormani kirimani ang. Surujakmani age chwrai phuru. Tabuk le twi kapheyo hana borokni yang thangani hai de. Lama swnamjak. Kokiya. Kwmwi. Ang nogo berai phaimani. He. Ang nogo berai phaimani sari kokiya kotorma. Hina ridulu. Toma se lok lang bo kokiya le. Na dei daiti. Khosok tong phuru chwngno khogwi ma sao. Toma le je kotor kung no le na bo. Na de hi. Na de. Bo to mani bas lachijak tela khana do. Thangkha ang. Naidi badu ani bata. Tok, tok yatheng rok kwbangma khe sungwi narwk sok tongkha. Boni basui bwrwi kahani bata. Godok. Mai. I thung rogwi tang thangbai bai aroni le. Tabuk hinkhe chwng bai ni chalai nwnglai panda o phaijak. Ano kwtal mwkhang naigra hwnma se nukliya. Mo hinkhe sabo ang siniya. Akumai, tama mwkhang hoi bo? Akumai. Tama mwkhang hoi bo? Tani. O kwbwi no ang nono to sajaya kho, norok ani asol bai rok hinphano uansugwi tongmano, tei swba bai bahai khe bai kwlai rok hinphano uansugwi tongkha na, hinkhe amo hinkhe ani bwkrani bai ni bwsajwk ta. Hinkhe tabuk ang oro bai ni jaga o achugwi tongma se sofa o ta. Ano mang bura rok, buri chwk rok siniya hinkhe ba ano kanya kwtal rok hi khung rok sari kwlang lai sio. Hinkhe ang do yang bai soro achugwi tongmano, tesa khe video chagwi namani, omo khe bai okra, omo khe bai kwchar, omo hinkhe bai kusu ta. Hinkhe tei masa tongo dada jotono okra, hinkhe omo khe kainyani bachwi okra, hinkhe omo khe kainyani kwmwi kwchar wngkha ta. Hai solai solai khe achugwi tongkho ba ang hajagwi video chagwi nakha ta bai sorokno. Ih, dada sorok phai ham ble, Khwipwlwngni dada. Yong sorok khe phai thangjak bo diporo. Mai chanai tabuk. Guardian bologo. Kya hai? Hingke tani phai. Hingke tani phai. Bolo kana ma phai. Oh. Ano tara di, tara di, ma buji bo. Kakale. Kako. Chwng bai baksa mai chanai rok le joto si chabai thang paile ho. Oro kwnwi achuknai rok chabai thang pai ha, dulu bai chwrai bwsa. Bo si hi ang bwsai hojaknai le taksa chabai ya kho. O je chwrai tabuk lai rok. Agi phra ang oro tongphuru borok kisa se. Joto chabai pai ha. Chwngbo chamung ba chalak ta taksa chabai ya kho. Teisa ni. Yang rok raprai tongbai le ho. Bado. Tabuk hinkhe chwngbo nogo thangsinai hinkhe tini ni jora tei ani vlog aswk nw sinai do hinkhe jotono hor kaham.